Hoob nav hiab. Hiam, hoob hiam na. Nav hiab, hoob los qhib. Pom ib os. Mob ib. Muaj dab tsi noov. Dab tsi? Ntawv Nplog. Ub, ntawv Hmoob os. Tus no puas yog ntawv Hmoob a? Ntawv Nplog. Ntawv Hmoob os. Koj qhia kuv twm ho. Mloog kom lawm. Visa. Visa. Puas yog kom mloog? Visa. Visa. Ok. Koj xyov. Phasa laus. Hais tsis lawm. Phasa laus no na. Hais ntau ntau mam hais. Pha. Pha. Koj. Laus. Laus. Yuam kev. Phasa. Phasa. Laus. Los. Laus mas. Los. Laus. Los. Laus mas. Los. Koj mas las. Twb tsis paub. Koj paub, koj niam paub paub. Ab tsi na. Hais tub yom. Puv thib. Ha thib. Puv thib. Txhob twm ceev maj mam. Puv thib. Npov. Npov. Cov no koj twm nyuaj na. Tus no. Twm cov no. Kuv twb tsis paub. Ob hiab. Mam qhia koj. Kuv sau tau. Ko kaij ko. O ai. Twm ko lub mas. Dab li no ne. Ub, koj tus koj ces tau qhov ruam tas koj. Ko kaij. O ai. Ko kaij ha. O ai. Hais yuav meej tiag. Ko kaij. Ai. Ruam. Kaij no mas. Ai. Tus koj ruam tiag. Koj kaij tsis rooj cov. Ko kaij. Ai i o. Cov no koj tej paub. Thiab kuv wm. Ko, ko, los los. Ko kaij. Tus ai. Ko kaij los mas. Tus ai. Ub, meej me ntsis mas. Tus ai. Qhov khaij. Peb lub e. Ruam. Qhov khaij hais kom peb lub e. Ib lub mas koj peb lub tsia. Peb lub ib o e. Luag lam sau. Koj tsis tus tsis laib. Ib lub mas. Lub e. Qhov khuai. U w. Tus twg mas. Du w. Tus twg. Du w. Koj tus koj. Tus twg a. Du w. Tus twg a. Tus twg a. Du w. Tus koj. Tus twg. Tus twg. Du w. Tus nab. Tus nab ha. Nab. No tuaj. E. Tus e. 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 Bi. Bi. Si. I. Si a. I. Tsis ua cov no. Koj ces tus no ha. Tsis siab tus no koj paub huv. Tus tsis twm. Ob lub e thiab ib lub i a. Saib dab tsi os. Saib kom zoo mas dab tsi. No. Tsis. Muag. Dab tsi. Saib dab tsi os. Ob lub muag. Ruam tau qhia tiag. Tsis paub.